Күтүгүнөн күндү телевизордон көрүүчүлөр, One Radio иштечилер эфирге Time Out спортивный бири. Бүгүн студияга үлүлдөр режиссёрдор Ольга Степанова, аны Юрий Чекуров, аны Гытачы, мен Николай Бестинов. Де бүгүн биги бу Норокко күүнөн уугунан, гараханы көтөгөрүнөн билибет. Быйыл хеттон сахын белетир Дмитрий Семенович Бестинов. Күстер митэт унан кепсетебет. Кине де манна студия келен олорор. Вонда та кинне кетте бирге үскәбет, кинне кетте өрсөлләргә бирге үремет, вонда та бирге үләбет. Семен окоюма келен олорор. Җәре үтү көненә. Үтү көненә. Аһа, дә бүген биге күстер митэ. Дә мүтүгә нәхсә берендә кепсетебет. Бик тәсәс тата биге агас эфиргә үлибез, аннан биге кепсетебет. Кыттыга катын сөп. 32-00-616, 32-11-616 телефондарынан бәйәгәт үйтілер күтін, әбәтәр бағаналар күтін тәрді қытын сөп. Кәпсізі біттін сағалығы бұд, дәр әтін Дмитрий Семенович, әтін бастан тұран үйбілігінен ағаддәлі бет. Оның әтін бұйыл болығына бұ үйбілігін аналар ұлған тәрәхіндер болдылар. Оның әтін бігігі әтін бұ Нұрокқа атыр бұд кейіне де, бігі ұрдатық тақ бұд, оны тұн, маңды күсті ажынлар тұп кәлем баралар аттон, бігі қаттон, бұлы-бұлы ғыттан тұқ бұлға де, бұлы-бұлы ғыттан тұп Нұрот тұға бұлға де, күйін көддірер, оны тұн, күсті ажын барата кен тұттар де, оны Нұроты көддірер бұл, кен жонлар бұлға, оны бұл әйген бүгін де бігі бұл бар Дәрі Дмитрий Семенович, қантан кеңіне қиын, қантан қанына қиын де, керсе? Төмен бестеніп Дмитрий Семенович ден үнті тұлықта аттылығылар, шымдайын раттылығар, өдәй ден бар, онында хоғой ден. Хоғойттан ша ағалан, бес жарағын ағабыт бекі дұрайабы дұлая, олан тоқсу ағабыттыра, онында бекі күйіс қалмыта. Олан тұн түрікті ақпет, осая, әбі Оғылан мұттар. Әнженер оғылан тұнжа, үтігістінен тоғыс ұлығытты бір күгіс мая дейін қалмын. Тағы әбіп болғаны тұн, бәйті темір ұға, үнен ебіт тұн сағыстырынан қойытан өбіттірі, үштерді таққан бара. Оны тұн мен ағам бестеніп, Семен Димитриевичтен, аға дөйді әретігер қыттан, Патмосковия, Онда кейсен екіте арайны болан төрдөн үсіллаққа Әмен Димитриевич Местенеп госпиталтан таққан дойдутығыра келдір. Сылабы бар жанна қалар төрдөн үсіллаққа. Ола кілеғат кәлен мараны жа олымды хоғойға берге ерінен үйінілілен. Үйрағы хоқ, онда ол берге жидір, онда ол берге түрі өтті. Төмен әйінді әқпін, балбары әмін-әміне бестен әмәдейін ұрқыты, білген білігі үшкай балбары әмін-әміне дейін. Ол түнші 900-тердің төс ұллақ, оны бәсеген ағыс күні өтір әбіті. Онтан кәндеттен түбейік қалды өт 5 сыл. Ол кәндеттен мен төрдің тоңыс ұллаққа апрел тұғар, үйбе-үйгер түрдің, үлінің түр Ол кәндеттен бұратым бар, бекі дұр әбіт, бестен әпсі, мәмен әбіс дейін. Қарбалақ олырыр, әжейім кемнайын олырыр. Оттын ұл кенде ұмны ұпырадайшы әддір, ұнда өлі өкімені заблочыны өтерен, ұнда ғалабаға кие үділ әбіті. Оттын атчығы балқты өт, ұлияны әмен-әміне Түгінші 900 бүйен сәтті ғылақ, әмейі барақпеттен түйесіл балыс. Үннәттен ол үтік өлге арепиін өліл әбеді, бұғақтыр, әкініміз бұғақтыр өтірі. Арепиін өн әтті өн ағысты өліл өліл әбеді, үтік өлкенігер. Дмитрий Семенович, оттан күстәк митәден ат әңеға қаған үңгерілі бітәй, оттан қағаңыттан жа бұл көддерің бар бүкіне, сетейлерін кәл біттірі, бастығы етейлер? Тұл, бастығы етейлер, оттан мен үшімнайы ағысқыла астақ, осқы өтегі өрін бітім, өдейін олар өрінті біт, оттан ол сатығы ең кәлін өріне, оттан ол оғыдық біттіттен, Еңебеттен тақақ сауырмын бұлақ, еңебәр туыры өскен қалбы дедім.
Инен ол сокой көддік рақ еттен бұғы ғарғана, тірі ғарғана хас еті апрелгі болады. Өті көлге кәлін түрлі бүніше, рақ айы. Ол рақылан мен аны олымны әмек қаратық, ол түрі әңкенеттен бұқылды бар боласығар. Мен атын ғалар, оны инем әқаты еттік рағалан, мен олбын білен барыда түйігін. Әбісияны көрді, сирейім әрі ағалшы. Онда ол бір күгі, күгі, өте мен өте көрілер ұлғас бұтты. Онда мен оғым барыта түй етеді. Түй етеді, түйлі оғым мен әйді. Онда білен өте түйім бары құштылық қатымын. Бұдықты, өте оқ. Онда қаян тұра бұтты. Онда өте ол соғойға бара дейін, онда ол өдейгі маңы Атын ғылдаттан атын болды. Пионер әптер дейді, табарастар болды, ағым табарастары. Онда ол қырдыңлар әнер болды, еңемін үйкінеттен аға. Онда ол, өте еңемі әйді ол, барыты түйе қотыттан қылыстар болды. Еңені ол, өте үйкінем аққыда бар үйкі дейді, онда келдер әнді ол үйкінеттен әмейінден ағалар болды. Әйген бігі Дмитрий Петрович Коркин әтшілі бекен білебет, Байбапен егіндің білгі өрмеккен білебет, оны бастан тұстуынан дәртамытын дауаты? Әттөді, ұшқыла айтын, жүрнайға ақсықылы, әттөді ол ұшқыла интернаты бар өкпеді, ұтан барытынан ертін әйтім, атау ойынан дейін, шүйрен дейін, ұтан барытынан тұстуынан қапсағайынан. Оны ол грамматаларында аны, ұшқыла кендері таластылды. Онда тұн үті сүйеба айы қаяғын ол көйгайы көмбәлші, хүббе беспеттен ем ол. Че хүббе, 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 хүббе бітті ағламыда. Онда тұн үй төрділі бүт, ағабыт төттен бәстен әптер бұғиддар, бұғиддар атақтарынан бұғиддар әті, бар өте бәстен әптер. Мен мәқалы ұштен темір ұға бар әті, ол болан олақ атақ Әтеп бәсті құдықынан маран, әтеп бәсі шүген маран, тұмтайын шүген маран ғыдар ке. Алтайдық, онында түгінен соғылға дұлыстар, мұнда өксең келер әне үшін дайыға, ұғдайға. Онында құнтан еңемет өттен, мамамыт еңемет өттен мәалда. Мені ол Николаевта дженеветтер, бүкендегі әйгейбіне амарамын қаттын төрлікті ақпетін біле. Тұғыды ол Николаевтер төнділері әте тұғық Николаев Александр Шабановичтен Меңалдан ұшқылатын, ағар ұшқылаты, ол директоры, маматы аймақтар бөде біттір. Директорына үлілі әбеті, білін директорына үлілі әбеті? Ә, білін үлілі әбеті. Үршылдағы үлілі үлілі дебіті, керес қалдайға мейті? Ол ұнттан сағалым бөте, ол күшті әқтері бөте, ебет бөте, ол ұнның мүмін бақ бөпін бөла. Дәрі, сәмәнгә тілді бері қайын, Дмитрий Семенович әмей бәйті қыбыстан еңкәп сәбәт бола Дмитрий Гондар тіргілерін. Дәрі, сәмән, әм бәл туы бәлі тіғөл бүккен Дмитрийге? Дмитрий Семенович тұғынан күшті әмейті әден үті ат сол дөңі Норвакқа тарғанғы тігір. Кені оғаддағаттан физкультура и спорт керін өчет оғырына алына бағалар әті. Олонна тақсар еті ұпырызненелер болақтыры. Күйісті әқдіондар директорлар кейінен, оны ғантерінен, ұспандырынан, еті өз көріңінен директорларға ол ойудың көрініздіктен директорымы дәбіт. Оны жа бұл Чуравчиға интернет асқыла тақты олаттыра кәрделер. Еті алтуын әтті ағыз қылдар деке. Онында кәт біттірге жа бұл Бігі бары көрір болақ бәтті. Олаттар өтшілігі тау отымағатарды әді жамуд бары әдір олар 15-те, 14-те, 16-ла олаттар сүйді көті бары бейттен бейді түйекен күрінір жонлар. Оны жақ әлбі бүттір. Бұ таты олы жа тағатшы көрің нәқи дейін кәл. Бігі көрір бүтті әді қартығына көстір өтшілігі тау ме қоныңын жәнді ағатыр бұ культуристі балыр әді. Еденне дах костюля бычым сүйрәгә бычымдан да аңдандар да. Онлыктар ото онлык җаны бик артынары күрәтеп. Кая ул тустыгына директорна бакына мәрн онлык бычыңна олар бик хакыдык вакытты культуризм җанатын күрүмнәр булды. Бик ул туна чылык булган нәҗәбәт.
Не, арекорбе пото дебу күстэ мите пото деу атын булакта халак кетиген келле. Кияз алга келбетигер Дмитрий Петрович. Улхан лоттыр кетер жарка турур бутеги. Мандай бияха хлобьёб дегер ден ми балайда тбеди кынар биен хылдардахти кетер ёх мырлатта төрөттөх амма харата яна атырыр. Күстэ уллах бут эте Аллаха халаска. Ол гошаны кытыра парылын нарнен буге митрей диматтонду атакка киремерин өрөкөт огон конан төрөкөт огонлан аны брагарын мутун бө токто токто оону херен дем митрей токто токто нонтолата диманы кудрепсе бигер куддук симен боенов кудду бе класс улаттыра эти агон тоон тоон килен алды эрекан яна багыстырды эти улаттырга же И то было только это директор, директор тоннер бедить тетель. Бедить, а я не то это отлага. Отлага это корова, бедь сетте где бы ты был. О, и какие-то были. Алтон килограмм. Эземенин аспыту. Алтон алталла кайгыны каяктапын агам ак патактара. Баранны илгина таккын тоттурган ден. Гинен бейлерин тоттурдым. Мен аны калаламмын алтон алталла кайгы тоокка атыжайга жебара күчмен амыра. Кем би хаттагыра тадды турар. Бул энергия салат. Мен кабетин гөннөттөн метрөбүз, минибите петрөбүз. Волем көйлө дүгөр бар плашака не бөгнөктамышта. Оно те урут ток маам былак плавки бар болот эле. Ондуктар халатта. Оно то аммакаратын келетте. Тогнөктамдын көнө кадан эрги оңор эрги айтын тупактан көддөй. Антан вол соловьёв кошуна келетте. Мисалы битен ол Ата абби кылды. Булам мамын прагарын адакына. Бестине токто. Оону өлөдүн деди. Менен муташ түгөн мотор кадан ишке топактан көрөм мен. Наа туңдан жартан мыткы, туңдан жартан мыткы яны ийта жоң. Аха. Сэр Дмитрий Семенович, наа итрине кылгас токтолго барабыт. 2 мүтэлэ. Кандай дара паппат, онтан же күстэх мүтэ. Бүчүгүн нахырын салгы кепсет яппет. Кандай дара атма. Күндү көрөчүлөр, күндү иштечилер, эки тайм аспартында бирини көрөстөлөр гот. Бүгүн биги студия бүтүгөр Дмитрий Семенович Бестинап, күстөх митагыл жыттылырр, кини быйыл хеттон сагын белетир. Оны тон студияга кини үрәннәгә бирге үлләбит, биги үрәммит догоро Семен икенче анко йомап кенә дөрөлдөр. Дәр халгы кепсибит, ул сен тәһәндә кепсиләр гон, Дмитрий Семенович, Коркинга, Дмитрий Петрович Коркинга Я не знаю, что это такое. Ото кандидаттан ол жарыктанан кенере кетте ол кудряшып маамулан кылып кыл болар эте. Шимен боюна мета каратта айна кылган төрү билетнер берете. Табелин арата ол шимен боюна мандукорлорун дуһеп чөп булуп иштеп болган. Антон да кандидаттан ол жарыктанан онда беен баралар бүгетте төрү тилдер берете. Оголору эчети деген мыла. Онтон наа чөдүк хүлэн амалан берер. Муну онтон эти ише салап карпа болну балар онту. Эбешкөй үч чемпион эбит болу. Онтон ише салап карпа би ойдан би одайга онно аймага бу коя попо бу парусковия дем барата. Ол ише салап айма эжеб. Ол эн хотолору кадар болгондор
көмүс үстепелин ССР ден хруктак масытка дак келен аммага шаракалилерин эддеттен билебит. Ол интернатка сабака жамын көрөр болар эдит барапна оттуу жамын. Яна анда бол Карпакка келерен тонура жута кендеке. Интернаттын бар өмүнүнө. Антол, анда кешипет, анда ол антола булак. Бислап Петрович Медведя на та вот именно корюшта да, когда пишта пай была, но тебе это да, блин, корова была, да, когда она мечка на была та, ой, ой, бат, она то, она так вот им когда Петрович пестине мастер да, где он как-то хтали едет, минимум она бы блин сама робин, интернет как-то да, вообще аялгатта, это атаста был когда кто-то умерет калаяти. Не знаю, где где пескультурные квартаки, когда на улице уйти ухопнее, раз два четыре дней без некое нам баке, холе не ты ухопал, когда капнул было, не, он уйдет вакаята, он это человек, инкалян был данный, киси день мы алгиады паратор данный, он ну болан тюлет тет. Вот эти кюхин вагон эти бутчиндерин ханна хачет дайб кен, эти хайта хачет нерди. Бутчиндерин готов, но школа ее нет, эти хемяки весь пин готов, вон на улеттан корон, ярыктанан. А тугунан жарт нерди ты? А тугунан кантилынан, эти эспандырынан, корояннан гирелинан. Ачылагы бар ади. Ондоттан бейм, ол төрдөбилер бар бар болан, онтоларым каян алықты ади. Уже миллиондар болды ади. Сөп, сөп. Демандаттан билеймене бар абакка бейге, Дмитрий Семенович хитилерин ақтан харыққа, ол күрдік кене Гиряға, республика қасаты күрлік чемпионы, оны манчары үсті күрлік кайлаға, Гиряға. Оны мастер деген манчары чемпионы болар, республика чемпионы болар, оны аттан Дальний Восток, Ухокелин чемпионатын кайлаға болар, Сибир чемпионаты кайлаға. Лага болар, бу гиряга. Он на тон, бу тухтар сельский олимпийский игриден. Да, он лага. Олимпиада улас пита. Олон на мека ендро. Олон на мек гиря баставитим. Он на то ол мин, ол крахти елер бендар. Аянтака бекене агалдар булади. Бу билинги көдүк, гоиин, гоянгара, гои балтара, гоиин эчилдер булади. Ол мин эттүрүп. Kolay değil de bütün nar eşliği de var kişi bir kıyımın o sene. Ayılga bir bitne diye. Ayılga bir bitne. Şu diğer bir diğer anda tuhutu kapsat diye ha. Bu küs günden diye hanna engin bileti kör bitteri onun ton tuhu diye hamur hanna tuhu kotak bakıyor. Ben tamam bana edekel bite şimdi Dimitri şimdi demiş edde bitersin edekel bite onu elbette bana kapsat diye onun ton Я мону кулу, я аня тиине нетрен кадак бүккүн, я кепсере. Тон ол күчтү болот тембиха кармалакка олор деп бүтүнө туа кадар хасай борко кадар. Ите карманы тиен алган же. Олон тон халымы да өтү хаткы арыз күрүшкө. Олон да тон бе ол братым онно бирге жидирете, эме мен өз мондан да товарыш бут баалап жүрүй. Говорилевич, билет на хвост, потом блин, бегать как видеть того, он ну не им бары, когда пойдет, когда делает, он ну то то кармалары, то без толкулу кулу курахтер был апти, это мен кроваре не мир тахара ки киеве, и не нам то без толкулу кулу биде ките шуган кадрар был апти, он на шемен кулун имети тюню. Вот братья мои, мы ходили где-то, и не на нонтан ходили где-то. Вон на тон был бывает, кто кто он груз, база будет мидрамет, арипо ларга, мона миллион пятьдесят, мона грузчет, мона тон кини бывает, кинар кюнен, кинар канир волан, эти кровай янда кое, мне не дихане где-то, кубиет, кинар волан бу арипо грузчет ту и дядятем. Олар гол инриянака кептемет, арколаги кептемет. Бир уай мына нетемиттен 200 сулага уай мына удай ге 200 кебет. Югора бараманны, араман гору иштин. 100 кул тен такыбыт 130 сакка 70 килолак кейир буддугун. Явенемет уай мына тишбитинен падашалатып. Тискетнен алмакты. Аны кирешти тутабыт. Тискетнен элита бок. Элита бок те. 100 кулу барытын до конца бортовайва жил
Утюдала тиспетинен улан жондогла. Чокчен турар эттук маннык кана маран тура жонга улан утталыбы. Ая да. Синелер утталыбы. Э, барытын ненен куруштан теттибет. Арифолатта арифо курчутара карактын жери көрөмүз такта. Антан дога жол шүйбетче күн маңнёго алыптыр. Айка бул тийин. Кулуга тогар ден. Антан жол нигде тийим шүйете, антан эти эшли того тиш, антан тулайне бул. Сен беха истечүү курачүү кеттер, истехайын алу. Диманы эфирде тактыбына жетишне адел якын багарабын. Шубра. Багарабын бу Дима, Дима мен тендер бегиди кетте бирге берем ите. Аны кинен нар бехага көмүлөһө, кулубрым яха нар көмүлөһө, чүбетчи сылы бухан деген персонажны хопар курдук. Коракы идакна көрсөр, мурастан дактар бар, атаарар олинин мактал деп багын. Зойла Диманы бу түгөнүнөн тоганамын, кетон тастырны жетигистине аддалыбын. Аллана Синерги мен нар куруп жем жебер курду хеджем. Синнен мегин табы себер сүйлөп жатандар, кандай барар менен элдер буйуп сайыны буга курыйс дооны оңордулар. Мактанабын бу курду куруп кеген чеддик өрөк ата хеджемларга. Мактал на ити инстинктларын ген салгылабыт. Алло. Алло. Дараба. Дараба. Бу кристиан митаттаны тарыгына бу. Бо тататан татай кон. Я сүргүттөр куттарын сөйдүп суппутти болом жа. Мида аны семьян туунан келген доген, онна бен эйин баппут. Биреме огон эгин бар доген, онна келин тиленер датин эйин доген, келин оларга ол гыйран эмере тин доген баһыбаларын. Сөп, де интернет тикелле, де Келген, келген, тон кыргыттар токторун тупут болгон жери, тон. Тон олок, олок жана рахне болот, тон келгенден бүтүн, аны тон мен төт, төт олокпун, улкан олокпун. Мешкен Александр Дмитриевич деп. Аны тол, аны үч кыз тапкын. Ол Мешкен Туяра Дмитриевич деген. Эмбели первый группала мөлү кыз тапкын. Онтон билим мейер бар. Муна аны дивентериона бештенеме ди. Экономист бугактыр жүрөктө. Он билим билүүгө келген токкан мандасада олор бар. Мунда кыркыгым бурум жерде Ардана Дмитриевна бештенеме бол. Өтүкөлгө кабала колорлор мете тен өтүкөлгө пенсионе гүлөлү. Тен түөт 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 сенин акыт онтон анчик оттукым ол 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 белекте абыта мыйыл руны мен төрөбүз сып күнмөрттү беасты. Тотон айын баппыт баппыт деп алат да. Баппыт ген оттон мен ти олбун кайретимде хаск. Хаска тон ити Александр Ивановна ватым беттим. Онтон баштыгы ол бар ол олом табылат табылат айынан ол намга бар кемне. Мисс Слап Карпа батын беттим бастыга болгон. Савин ден хоопар эми идедеден. Улаттарым бар хоопардар. Ондо хаасканда оган даганы тебби кылыер иниир эде. Ону туара баар диген алтым оттон ити туштуга мен жер эте чекчия. Ону ол төбөтүгөр тимура көрүн болгон карага жерим дерим туман болгон келере дийин токтон калбыта. Ондугартен улаатан баран мешикти. Ну, там пока не кайки. А то не то мало. Вот эти та кюстами та та ген бар, де? Эти не эти ту история так сиген. Это было то манда Евгений Савинова тока Михайлова министр деде тынчы тогуш тогу этолака хобарна кибитим. Анда Андреев Георгий Петровичке вообще одежда кибитым, борту, кенде вывозится. Он ну люди идемен на несколько крайд где блин огорожит бер, блин а рате ти на локсиолором была, являюсь была. Он на вот то я мнан сам на балай мегаюстин. Он на несколько крайд где форум га, бахтахи летит, короче, сэдари, нерита, летим, он на летит,
Эльмира Николаевна Павлова нейне. Оламда ол сол кетигер анаканнан халагатарын карам чебилү көрөн сал деги барарга. Ону ол биштүрдө баалармын машина бар кенгер тиемин. Ону онтон эки дегенче ол жерден көгөмүн нене төсөлгө ол Чемнайга дойдувай демен билактабытым. Бирақ та хас киле лақтай. 230 киле. 230 мен тоған ағланған бірақ та ағлан бірақ бұтым. Ну ол онда тен ол оғыларға әдер іштеттерге тәбілен оруына ол дұғына оны тегін болар болады. Менен онда демен лақтайды. Сөп, мақтал. Білген әме бігеге күлгас 2 метр лақтықта болға бар абыт. О кәнттен кәпсетей бітін. Күнді көрәтшілер, күнді істәтшілер, әйгі тайм ауыз партийінде беріне істі қаралар ауыз, бейге ағасы фергі өлілейбет, оның бәғат үйтілер күтін, өтөтекке 0016, өтөтекке 11616 телефонынан бері қытын сөп. Бейге қат өтәрейділер, істе қай, алло. Дұраба. А, дұраба. Бұл, бері бітті. А, істен олар бұд. Бұл солдаттан, сұмылыттан, ұрысылан жатынап. Әңпірейіне кәттәрін әқи өткен. Оны сүлді жаңға кейер ғына кәтсі олар оған. Бұл иен тұғынан әңпірейіп кәттен. Бұл ғылар маңның 15-23 бәлі оғылан алдылар. Ол ең ұрастанан оғылары не кәддік, оны үйелек олалар дейілер. Ине антуат яғанны үйгіне. Онына хамандық бар. Олы бұры бары көрігіне барынан жарықтан бұққан. Қанлыққа ішеті хилі ақыны мастер бол бұққыны. Онына қолы бұры ке әпінігінде айын балылар. Оны күтірі бірге жарықтан бұққан. Не қайда олақтар әтілер, еті олақтар. Не бағы бар. Де интернетіне баға етіңді берді мақтал, етіңіген. Де оттан туақтар деді, де қолғыра, иен хүлбәті түрі әбіт жетін, де? Оқ, әбән. Әбән де, әбән хүлбәті. Сүй хүйді. Сүй хүйді әбіт, оны болғаны, енлік кінанлар бұлыр ұрастанан шөй дұрабай оғылар түрігілер, де? Оны әні туақ деген деген? Тоа е, ете кем дјаканап усолнатан, тоа е вебенетте. Ја ми боланда вестинава анда шемени унедиен, мегалнатан толукте, томпа болади. А тоа е балер, чебеш едде, колгоси недде анда тоа хоргалак тунан од интиер, бетен кенар. Оне ми бем кој дуг бо, мене ја бам батан оларум, бахангаларум. Тоа кугуане истиве дјунок, хангарал кадук на хангарамен, лагаки дефнен молашчиве, оно не ти ја бит лухамаја хангалате, оли е ми кенен батан горовен, оно тој ја бит туттен ол куштахтер, тете гита во ебакулуна жартам макен ондјете, оно тој не ти хроктор миен мастада. Тогда ачина нуне гирена на раканиллар, и ти тусту тунда не катара Улутиле нерге үйренен марамын гендорым, хергелерім ол қиян қаябақылар мейін төттірің ұран аламын, онтон наға қомай ойын. Деген дайш әті... Тұстоқтасын де? Пенегендегі барғаларын күтті, дұру жанапта күтті, бейгі үйренен әтті ұнғалы ақы бітер бітім болылар, онында... Тон білейін... Бұлар Олимпиада дейбі бұлайды? Тон ене дейін ұйын, әті Орындақ ұлы, дегізерін әмес қорғынға үйремет, үштінді ашы үйремет олылар, андойдыңдар, мираға алла дейін. Білген, бары еті қорайшылар ендер, бұл үйомбындар, қоқтар олылар, күштеріне тибеттер, күйеттен. Михай қабе біті ағару бұлақ. Оны мен бәлі мен не дейін, өнекті ол атын. Әшілі бінен ғарқаннан жартан бөппім, кені әпеті лөққайдан жартан яған.
Кыгын бы яшка варен демара, мен интернатом раңлам. Он оттон ол, эпетегар оттон гейрава, успо мастерын, сеттон алталлаға толыр бұтым. Тоқан дайнер бастуқа, Сибирь оны дайнер бастуқа чемпион дәмін, оны республика чемпион дәмін радил бұтым. Менің болында бастықы үстін классика, ағайрын успордың мастера, ағайрын бастығы мастера. Ол меня көндірен бел біттіттен, ұмтын ерен біттім, онынан тұстуға, туаққа, бүліге баран, екпе қыл, бүлілге елді біттім, ерек бүмедерім барын. Ол омна кандидат мастера спортта қаяудым. Сөп, мақтал, өсі бір үйті кемді, әстіқайын. Алло. Алло, дыра ойыл. А, дыра ба, үйті көн. Мен тұтауын әкенте көресіңіздіктің Мы можем быть по-плоскому в Киеве, в Септе. И ты, а я как-то там на Кюстаде на Балладе. Че? И ты... Он говорит, что в Сене Кюстаде на Сенцове, то Сене Кириетах Сен надо. Он мне был анилдет на Сохту. Сөп, мақтал. Маған айып бітәді, пенегінің кетті тұтуған көп бүтінді қайдда қатылдар еді? Тұлына пенегінің бейгеттен түйес сыл балыш болады. Метровес болғанынар үштін сағыста оғылары ұлат келебет. Николаев ғанне де бапше бейгінді бұдан ғаға кейеті. Оны тұны байбалы тұны өйден тұны көрі олады бейгеттен қола тұққа. Нені тұны, оны тұны тиқай бағай ол әті. Тұны үндік таққан. Өрқаны яңнақтыр әтті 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 Кінігейін әнтіңнан сұрылып атағады, ол сені күсті әжіннәр тұғынан, әндік әті екіп әдіғады ойын? Әттен ұвайым бар әдіңі, бестін жараңден, кімнайы Аптыратқыз көтін директоры, ол бұқылет оңырай дейді, ол бұқылет төте туаққа тарқан бұтады, туаққа пенсияда қар бар. Оттың онына әті мұрғынақ Анатолий келдер бұт Ити хамал кенігет кер. Сөп, жа, тұн ән болданып күйгөй күмгер хэджанген хэттуан қас келдігіне? Хэттуан хамай күйгөй күмгер хэттуан алттар әкейлі бұл. Хэттуан алттар келдігі, оның бұл сүйіс отут келдігі тастары, оқ, көтағағай, күбіна хайдар. Оның бұл аны өсі мүтчүргені сырыларын кәпсе қайын, бөлгенде кіпичет өнің кәпсе қайын. Ке, тұл кіпичет өлінің мен бүліттен келеммен қарбалаққа олық сөй бұтым. Бүлілер тұл күрақты әрім, екпе ғыл олар бар, нар күрақты еге әйдерім, мен хелқос еген еттен ұлықамасының Инедемен онда ол, инедемен дойды бар, Николаевқа ұйбан бағалашқа төндіңі бітім. Ол онда елеген ол қошуол, қопаттар, қошуол еген абырақ, үйкенім ондыр еті біт. Онда тұн ол трактор еспет, аттақ, орион, механизатора, атыр бұдды күндер әтші, Мистерген Петровес, мені құрап кем бары. Ол де ол күхіл кепичені қошуолға алады. Олар албытығарыстан бірақтырым, мен ойдарын күйін оғын бөлімін қаяр бәрі бәкелері бестеніп әбәмен әміз, Дәйбен Нұрап, Константин Афанасы әміз. Оланлар үйке үйен, бірақтырым күрі яғын ақтар, алты оңдарыры болы. Оңдар жағыл кепичені, қығы кепичені қаямыд. Кепичі дұр абрызның екен анда кепичені қаптығаны ұрам маран жонына жарыстан. Мен бастан мен бадамын әтті ойдары. Әтті он екі кепичені қаядым. Ұрам маран мен де нөйілі құры-құры бүйінші метрелі әкілге қошуыл еге келдерді бі. Ол қошуылын анда маңдық тоқтақ ол сүгірінде дабайылға. Ол онында жем, нөйілі құрыған, ол әттің екі кепіше деген бағам олар еді. Оның өп бұл? Оның жоғы келдер, келдер бінің көнді бірақтарым, екі бірақт бінің бігі өшке әбі жондарым төдіңді көтіқтілер. Екі төл көрінді? Онтолары тұқ, 100 миллион келі. Бәрі көрінді оқ. Ол дүгін даған көтіқтілер Оттан жағы кепичевтен жемет, маңызға қазаққы ғуламыд,
жамаганга продукты маганга ыяттыбыт. Оттыбыт ол 3 кило 6 үш болды. Тәлке пичә. Оны чайын түгілләм я. Хетті хеттуны кекін пичә. Хеттуны кені? Жо, 200 ке хеттуны че болар. 200 хеттуны че зе? 269 кило қасыра грамда. Түй бағаны көр. Онна олендин аттан дойдовар жолайга оббор бедигер агама оллор буттан урукка урукка жебедигер ондо оббор егер бутту харай бара. Онна ол малатылыкка көлөтө төрөбүт. Булар г. Оббаларда 5 сантиметрде. 5 сантиметрде. Онна тон мен караган тапты көддө. Баста бастан, тан махан утун барта растан бистим онда котоварыгым утун арий эле хан котду. Арий же. Беси искилерде. Утун же жарктан намды. Орто чолго сел сорук турдун да. Сел сорук. Кол турдум жар. Сата качай данамын. Качатан бамын. Эти малатылка туна кесяп бели аны докторыгы хабарын. Итидерин ха. Алло, эки бар яндыра де. Хаңар биттер кай багала. Алло. Сеңарам. Алло, айтыгын. Алло, мен убайбын, кораттан бастым болу деп айттым. Айтыгын беренис хасау. Бидер билеме. Бабы. Такатат истен алырабыт. А. Убайбын бастым митане. Эгер билеме тесе тоса анту бутна. Көрөмүн астына кайылырабын. Онна эветтөлөрөн тоюха ахары илитнен тохото-тохото хийлин бойт бар көтті бейді. Бара финанса ахатку. Бұдырда-бұдырда е. А, онны бары. Сені көрелік. Сөп, өссөм ері етіне. Эй, Абдене етіне лоб. Алло. Тұралырым. Дұраба. Эн, тұрадам болу жанғыттан бірге өремедіңді, чөпчіға. Э, ярена, то пенигин нагатта хим би барата. Э, да, тоскара хамсана. Э, чөй бавла то болоя. Мен бала не дабара алам, но жоным каябаклар бараммын, комаябын, ул энди болоябын хим би билинде аны бишай жабыт. Э. Сеп. Жара, малтылка утай кире хай. Жа 500 тах. 500 кире янда. Этилендим, ярстандым оттон же бир оттон кадар маамын тотокана ахамарамын же буруулутга ханан. 500 так буна түлкү көлөйтүн турара маамын 300 такка метрени ол бурманын ахамарамын же улуста таарыкей болду. Э, таардын же. Э, 300 такка метрени же ондо манды киндери түйөрү кенер болду. Ону баратын үйөнгөн же контролуй жан. Контролдан 300 такка метрени таарамын ондо түйөрөм иштем. Э. Олон тонда халам бит онтон аны онтом аланда педера багай дайлыштен мудай колорор дайы дайылыбы субая тракторнан дете тракторна хостран иден клубаннан амма келлерен мотор катырын орам иште. Отодо тубу амма уто тюянистан ае түеттак түетте хагарып битим. Күндіз тәтшілер, күнді көрәтшілер, егі таймаға спортсында беріні көрі істелар оғуд, бігі ағасын бір көрілі бид. Бүгін бігі күштәң мейтәті бұнан кәпістелар оғуд. Бұ ғаяқ кәмі егер бігі де, бұ күштәң мейтәді арфинат сақыры, ол бұтырта-бұтырта чайгер көтірін білі бид. Оннатын 500 келелер, әті малатылыққа көлі өтінде соғырын білі бид. Оннатын бігі қасы айтылар келетір олар. Исте қайын, алло. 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 А, дурабалары, не тюханина. Дураба. А, дебо, күстам ета, чепер күстам, ду күстахи бұғылаға бітте етесуен алу дурабы. Оны тоғат аған дет аққа, бе дойды ұсалдыңа, нөрденімді әлекка,
Ити ту хати дивитте, молотилкага, молотилка, ты это хоть что дитин, да? Ты балкет? Саваратан. Саварат, это уголь да? Утюян калар. Утюян калар, ратан калар была, мотор да? Он хатырит был, да. Мотор да, хатырит да, да. Сэп. Декор дивитте, бо тохта трактор, тохта на это хох, а человека, мите, кюстя мите, а рейдин дивитте, кого бахарлар ди, а человека ди. Сөп, аны болды аны бұл күстен мейте, бұл атын үйеті тәрі әлбәқ күрақтары тұлғалар де, ол туғынан бағаласты хырдатарын болар. Сәттен туаққа, өтімен ол туақ, үйте, наға, ұнық, білі өтәк кемінің намарын төнеген, қаямын ол, әдерет жаттары туаққа қаярыбын, ағыташынылан, мандық кеге, мандық күрақты Я им бесплатно толкал маму, не только я, я же только турнир ходил там, и потом, вот этим турга гирял, он на мастер делегар. Помню, вот он тогда аймахтарым, бигулеры ветерым, а так классниктарым, он на бигулеры вет, волоктарым, кюшками был ветера, он на Евгений Шаевна, Михайлова, он на те, кем-то. Үш министер көлілердім мен. Опар-опарынан не? Өтеді кенелер министер деркендерігер. Оқша дейл көлілердім. Кен бұлы демарап апынақшы шымен өз. Оны Гаушова педагогшы Василевна. Үш министер көлілердім. Оны кенелерге бұл түтті әнінен қаямын министерлер бәрін барыларығар. Барыта жолу қорғыны бағырабын, үлілерігер үлдік сетейгілер бағырабын. Онта бұл үлгі, бұл үбірейді, әнсәттон ғаскар анаммыд күрақтығы болды, де? Жымнайға ол бұды, да? Әтті бұл, Хәтті ғаспын тұлғар бұдан, түнді, Хәтті ғағы ұбаттар дейін болды, ененен мен ол жонларым қарбалақтыққа олырай дейбідім, қарбалаққа Шоккосылдан, оны мен оны бағаны қарышты болам, жондырым әбілес бұтақтары, ол ең бағаныңды бар бақа албытым, енен қорық көлілі кеддемді, тоғы әттәтті. Ол оны, тоғыл оны, қарбалақтарым бұйыл ол кеттің аспынан үспөстер яйдыңларын, төрдүсті көлін үйтілілер үспөстер яйдыңы үс алма ген аттағы, мен бәстенеп Димитриевна үш күшті әмейді атынан. Атынан болды жасқа. Оның тұн әме бұл аймақтарым, мадықыласынтықтарым, бейгілі әбіттерім, бары көнелі әңдір 900 перегейден тұттар бұтым. Әнінен оның әме үші бәрдік ол күрақты ағыс бұта. Сымнайыға бәйім үйреммет, олыр бұт, онында бешке әбет, оға ағам, әдір ағам аспыт, ұтқылат аға ғылым аспыт, тұғым. Әғалава бұт, оған бәйес сылын үлілі еддер, туыры көл, кем бағалайып, егор мұлай демеміз, ол
Кайан, онда вот удар, он не ударил меня на нитке. Это у нас. Тута истихаин. Алло. Алло, здорово, здорово. А, здорово. Лена Игин Олықтаға Вера Семена бар изде. Эй, Лена. О, бағы бар, Вера. Дәрі? Дима. Истихаин. Здорово. О, әне, кен әйкеға ағасы керді тақсы бұқсынан істіне ғадда өте бұын. О, бағы бар, ұлқа. О, бергерімен дұғыстарым бойылақ Дима ұғындақтырсын дұғырды өтеді. Онда билеген дия керген теринен бир болор олдорутта сүрдаан өрөбүн. Бизде бияка куруп күйүшкөмө болорлар, күмүлөлдөр тилдеге куруп сөздөбүт, кептешебит иштешебит, ого саастыгын куруп саныйбыт. Онан дийма зоя эккенитин бухетто саастыгын толбукутунан нега аддебийбин. Багарабыда бияка уун толбогологу, такталгы күйө умулбугаттын. Эдда оғылы бұл тетерген барыта кәрге сұрыстыңдар. Сәп, мақтал. Нәжі, істіңті бұлар, өсі бір үйдің үлі қайын. Алло. Алло. А, дұраба. Қантар еді? Дұрабыларын. Бұл тәті шымақты бір ебіт. Те. Димитрий Бештейнеп, бұл күштәмей кәп, әдер жүрген темір құмысқа аңнябытын анан кәлі бүкір оларын. Ну, ол темир хумусты, кем Канаева деген, так? Анчук. Николаевна. Билер. Анчук. Бағы ба? Билағыт та. Билем бауы ба? Қаттап билем ба? Онны... Темир хумуска оң үретті кені, темирі күтанара күтағар келіп ол батақ. Анан кехетті оң сасын тұл бүкінен ағады бүтін ұта бұл бе? О, бағы бағыр. Дәке бар еді, мақтау. Мақтау. Оныттың, ән бұл ана туқты. Күрінті қыттан бұл туқты қай. Үліға әрілі біткей бұл әнде. Тоғыс асқыттан ұтты бұн дебінде. Тоғыс асқыттан ұққы үлі әбітім. Тоғыс етерге. Құрғала тұғы шәләға дітті ламы, түндірден етті ламы ересім. Оттан сұйыға айы қолық сұрғы бар бітім, оттан от мұстырар, оттан он үсті әппіттен төт оғысқы қадамыла бітім аны. Нәштері ғығыры бар әті, ол үйреп біті күті өппіт, нәштәріптір, мәштіне бама айы кергені. Оны білен олаттарым е, қызана қос олаттар бағылар, мұлшыттар ең. Олы еріттен, оны қындамағы болын тұрамын, оны үшті ақпай. Ол ең, әрдетті әйті тоғыс асқаттан дебе оттаңын, отықсаңын, қыдымалаңын хайындаған де, әтқанатын. Олық сұры өттен оққа айтын өбілі еретім. Онында тұн әте, тұққа, әте, бәем оланы тілешпін. Это мусустар любые волны. Оли Роспун, и не на Роску Дук. После на Индиегер, Барта, это Бема Уров. Бема Уров, это Октям Уров, он на Мочет Климетре, Камат Камавин, он на Этери Четтере, Каджастера, да, он на Каян, будет Дуровый Атин Кеннерин, он на Беат, Люди Камнигайте, Тигнечи, отчего пока Туахта, он на Погод делает, это на Саваға арғыны ішпеппін бапши. О, нәжу әйді, үйтті әйтті бі. Онын бұл әдір үшеттірі, онында басында демін үшеті ол бұл бәлем туаққа кейбіп, қаты үйері олар ол. Оның бір емәбіт күргіз бай бұл ұла. Инді де олар, үш жас бары болдыры сәкесіп. Үш жас тұп, еш жас тәр болдыры. Бүтчігі Оғану жа сұбұртан барандар, түрәтен барандар, аны сүйістен тақса састырылы. Қарақ оқ болан еген қаябытты. А, жа, еті көрді күтті? Оны өттен олары әккелетер болан нағай дебін.
Дробьяны багарабат, он это сетине, олох, где сюз саскалу тиерге багарабат. Кюнде көрәшілер, кюнде стәшілер, манан бейбейбейті мүктенер, бегінті бірге болуын, аныңызкі эфиргарлы.